Идем. А, ну когда первый раз тут зашла, тут этот потолок развалился. А, не развалился, еще не сделан был, да, ведь? Не сделан был. Вот это, так, да. Ну, чистой вода. Щук. О, кувшин. Что тут пятно? Они и тем более эти, как, как говорится, А вот русский чувашский нам сразу, чтобы... Но чувашла голосом... Нет, ты такие. Сӑпки патнелле килсе пӑхӑр-ха. А, я знаю как. Еще, еще. Дубовый, наверное, либо хальдиширип был. Творог, творог. И ящики, и я, Через. Пичкине тытса кӑтартӑр-ха, пӳрне пек. Вот, ҫук, ан ҫӗкле, тытса кӑтартнӑччӗ. Куна ямал инде. Да. Краники бумала. Ага. Пых кашни, кашни бала. Интересно. Мар, ады тумали пыда. Ады чукне шапмали пыда вӑл. Шакында бара шапса тухаш Ага, ага. Кайран уже у нас шапма пуҫланӑ. Тимӗрпе, Тимӗрпе, ага. да. Йӑс тенӗ. А или полмандаха. Юрмандран мар. Только тунӑ хорындан. И буна специально итса пӗтӗм, специально вӑларӑм. Хорындан тунӑ ӑна. А прендин он имеет, тебе прендин. Ага. Кунда клапка взял, кушинизем уже перекатить. Салам, Владимир. Ман мастер. Манмалла Ман малихай панышлаттым. Курапка Апа, да, апа. Эпир мӗнрен илем тӑхать пек? Ҫук, тепре карӗ-ха. Ку, ку хӑй старикки вилнӗ. Купа калаҫаҫҫӗ. Пурнаҫҫӗ. Пурнаҫҫӗ те пытарма ҫук. Халь полный Малтан пурнӑҫ Ля-ля-ля. Упӑшки вилни халь ой, еще Красавица. Приехали. Слушай, одно такси заказали. Отказались ехать. Второе. Здравствуйте. Второе. Добрый день. Ой, всех девочек помним. Здравствуйте, Да, вот здравствуйте. перевод Как я делала. пели хорошо. Перевод Как делали, пели а вы хорошо. говорите. Даже так? Прославья. Даже так, да? Анӑҫ чиккинче кӗтсе илнӗ. Хаяр ҫапӑҫусем каялла чакма тивнӗ кунсенче вӑл яланах ҫапӑҫу вутӗнче пулнӑ. 1952 Вӑхӑт иртет. Пӗр ӑру тепӗр ӑрупа ылмашать. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн хамӑр тӑрӑхра пурӑннӑ пултаруллӑ та паллӑ ҫынсене пӗлмелле. Тавӑш ялӗнче Уйӑп Мишшине халалласа асӑну палӑкне уҫатпӑр. Асӑну палӑкне уҫма Уйӑп Мишшине халалланӑ музей тунӑ ҫӗрте нумай вӑй хунӑ Ананьев Виталий Александровича тата ҫак палӑка уҫас тесе тӑрӑшнӑ Петров Виталий Геннадьевича ыйтасшӑн. Виталий Александрович. Хисеплӗ ял шухӑшӗсем анӑҫлӑ, пурнӑҫӗ мирлӗ те сывӑ. Ял ҫыннисем, ял ҫыннисем пирӗн пысӑк ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Пирӗн ялта пуху вырӑнӗ ҫукчӗ, йывӑҫ айӗнче тӑраттӑмӑр. Тавах сире, ял халӑхӗ, шухӑшпа, вӑйпа кивӗ ҫурта майлаштарса, юнтарса лартнӑшӑн. Тавах ял ҫынни Гришаткина Владимир Николаевна йышӑннӑ вырӑн сӑваплӑ. Ку вырӑнта ӗлӗк эпӗ астӑвасса ҫамрӑксем пухӑнса юрланӑ, карталанса ташланӑ. Вӑйӑ-кулӑпа вӑхӑта ирттернӗ. Халӗ вара инкеке телевизор умӗнче ирттереҫҫӗ. Тата мӗн каласшӑн? Шупашкарта Шумилов халӗ мӗн тунӑ, улӑштарнӑ. Анчах та хурлӑха Этелее ялта те-ха, пиҫӗ-ха. Хӑшӗ-хӑшӗ чӑнах та пӗлмеҫҫӗ кам-ха вӑл Шумилов. Мӑштавӑшсем пӗр харӑссӑн каласшӑн. Вӑл пирӗн ял ҫынни, Мӑштавӑш ҫынни, Чӑваш ялӗнчен. Хисеплӗ ята упрар. Эсӗ кам тесен вӑтанса тӑмасӑр ҫавӑншӑн чыслатпӑр та хамӑр поэта. Ҫакна каласшӑн. Ӑҫтан-ха Елена Николаевна сӑмахӗсем? Акӑ сӑвӑ сӑмахӗсем палӑк ҫинче хам та тепӗр чух вӗҫлесшӗн. Вуласа пӑхма пултаратӑн. Асра хӑварар сӑвӑ сӑмахӗсене, упрар ята, ял чысне. Тавах сире. Тӑван ял-йыш, хаклӑ хӑнасем, администраци, пурне те тав сире паян килнӗшӗн. Килсенчен те пуҫтарнӑмӑр. Пулӑшрӗҫ-ха, ял-йыш нумай пулӑшрӗ. Ҫак музее тумашкӑн Мин Михайловичпа Анатолий Виталий пуҫласа ҫак япалана. Вот. Ну, ӗҫлесе пӗтермешкӗн, ӗнтӗ хамӑр тӑрӑшрӑмӑр ҫамрӑксам, мӗнле ӗҫлемешкӗн, паянхи знака уҫмашкӑн ӗнтӗ. Пурне те пысӑк тав каласшӑн. Укҫа-тенкӗ пулӑшнӑшӑн и хавхалантарнӑшӑн. Музей ҫурчӗпе юнашар асӑну палӑкне уҫатпӑр. Эпир Мӑштавӑш ялӗн ҫынсем. Ҫакӑн пек пӗчӗк ялта та паллӑ ҫын ҫуралнӑшӑн савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Уйӑп Мишши ятне манас марччӗ. Хар тӑрса ӗҫлени кӑна пулать. Ҫавӑнпа та ҫак ял ҫынни ӗҫлесчӗ. Тӑхӑрҫӗр вӑтӑрмӗш ҫулта вара ҫамрӑкӑн ҫамрӑк поэтӑн пӗрремӗш сӑвӑсен пуххи тухнӑ. Уйӑп Мишши ачасем валли те нумай ҫырнӑ. Пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа панӑ. Уйӑп Мишши хӗрӳллӗ ҫамрӑклӑхне Совет ҫӗршывӗн чиккине хӳтӗлеп ишӗлен хуласем витӗр тухрӑм. Вутра ҫунатчӗҫ эп иртнӗ ялсем, хуратчӗ пӗлӗт. Вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ ҫинчен мирлӗ вӑхӑтра та манман поэт. Сталинград хулине паттӑррӑн хӳтӗлекен ял совечӗн председательне, тӗрӗс чӑвашла куҫартӑм-и? Владимиров Александр Николаевича тархасшӑн. Ырӑ кун пурне те Муштавӑш ял палӑк уҫрӑмӑр. Ку вӑл ҫак палӑк вӑл уҫни хам ҫакна Муштавӑшра пурӑнакансем валли кӑна мар вӗт-ха вӑл. Пӗтӗм пӗтӗм халӑх валли. Мӗншӗн тесен ун Уйӑп Мишшин сӑввисене нумайӑшӗ те пӗлеҫҫӗ. Халӑх хӑй ӑс-тӑнӗнче усранине. И ҫавӑнпа та ҫак ҫакӑнта вӑл яланах асӑмра пулнӑ чухне вӑл яланах пирӗнпе пӗрле пурӑнать. Ҫак ялта ҫакӑн пек палӑк пурри вӑл чӑнах кӑтартать мӗне вӑл. Ял пур. Эп шутлатӑп малалла та Уйӑп Мишшин ятне эпӗр ҫӗре ӳкерместпӗр. Малалла та чӑн чыс, чыслӑ та мӑнаҫлӑн малалла ҫак Уйӑп Мишшин ятне малалла тытса пыратпӑр. Тавах. Халӗ вара сӑмах ял советӗн депутатне Кондратьева Ольга Васильевнӑна тархасшӑн. Работа, которая не только один год проходила, а вы сами знаете, что длилось это долго. Помните, что мы в 2011 году, посвященный столетию, открыли мемориальную мемориальный как? Доска открыта была, да. Я надеюсь, огромное спасибо хочется сказать, что Виталию Александровичу, во-первых, потому что он со своей энергией, с помощью спонсоров, с помощью народа всех, этот, как бы, вот это у нас как бы получилось. И мы будем гордиться там такое разнообразие, вот мы сегодня посмотрели, Там не только как бы которые погибли и сражались на войне. В общем, мы будем гордиться, наши официальный статус и будет уже на законных правах. И сюда будут приезжать не только наши абашевские дети, будут приезжать, приезжать. Спасибо. Юлташсем, пирӗн патра паян хӑнара Уйӑп Мишшин ҫывӑх тӑванӗсем, унӑн йӑмӑкӗн хӗрӗсем. Нарспипе Илемпе кур-ха епле илемлӗ янраҫҫӗ ячӗсем. Тархасшӑн, сире сӑмах. Мӑнакка палан, икӗ мӑнакканӑн хӗрӗсем килсе ҫитнӗ. Ҫакӑнта сире эпир кӑштах концерт пекке лартса парӑпӑр. Кунта сирӗн тата хатӗрленекенсем пур. Уйӑп Мишшишӗн манса каяс мар тесе ҫакӑнта частенько тӗл пулмалла пултӑр пурин те. Эпир те килсе ҫӳрӗпӗр, хӑнана чӗнсех тӑрӑр. Эпир килме хатӗр яланах. Чӑвашла каласассӑн. Ҫавӑн пекех пирӗн патра хӑнара Уйӑп Мишшин аслӑ аппӑшӗсен Уринепе Надьӑн хӗрӗсем Эльвира Вениаминовна тата Элла Михайловна тархасшӑн. Собирались. Ну, да такие просторы. Приятно проезжать, тем более посмотрите, как дети тут валялись сейчас. Так приятно, такие просторы. Занимается этим музейным делом и увековечивает имя нашего дяди. Ну, милые мои, ну все. И жителям, и главе администрации, и главе Чебоксарского района. Огромное спасибо. Так, я, я присоединяюсь ко всем словам моей сестрицы и вашим словам. Нижайший поклон, вот нижайший поклон от всех нас. И я преподношу вот это древо. Музею. Моя дочь сделала древо. Дяди Миши, моего дяди, я имею в виду. Семейное древо. Виталий Александрович, может этот, это приготовить, в общем. И еще раз нижайший поклон вам всем. Нерӗшпуҫ ялӗнчен хӗрӳллӗ салам. Мӗншӗн эп сире хамӑр ялсем терӗм? Мана палламастӑр пуль, кӑштах эп паллаштарасшӑн. Эп Мӑштавӑш ротти. Пирӗн анне Мӑштавӑшран качча пынӑ Меретпуҫне. Ҫавӑнпа та эсир пурте хамӑр ялсем. Ҫавӑн пек шутлатӑп эп. Пирӗн, ну, кам панчен тесессӗн, вот Иван Павлович панчен, Иван Павлович хӗрӗ, пулнӑ ман анне, Вас Ивановна. Вот. Вӗсен пилӗк ывӑл пулнӑ, пилӗк ывӑл, тепӗр пилӗк хӗр пулнӑ. Тӑхӑр ача пӑхса ӳстернӗ вӑл. Вот Уйӑх Мишши ӑҫта пурӑннине те пӗлеттӗмччӗ, пӳртне те пӗлнӗ, курнӑ. Анне каласа кӑтартатчӗ, ҫакӑнта пурӑнатчӗ. Конечно, Уйӑп Мишши вӑл Мӑштавӑш ялӗшӗн чи чаплӑ ҫын пулать. Вӑл пует анчах мар, пует анчах мар. Тата вӑл Хӗрлӗ Ҫарта 15 ҫул хушши пире сыхласа пурӑннӑ. Хӗрлӗ Ҫарта вӑл чинӗ капитанӗ пурӑннӑ. Пысӑк ҫын, пысӑк вырӑн йышӑнса пире сыхланӑ. Старшая ҫуралнӑ, тихо стар ача, ҫуралсан ят хунӑ апӑрша Миша. Чтобы памятно, чистой сердечный, чистой совестью, чтобы никогда никто не забывал. Конечно, мӗн каласшӑн эп? Надя, спасибо каласшӑн ҫак Мускав ӗҫченӗсене. Эп память туса курнӑ хамӑр ялта. Виҫӗ памятник парк поэзийӗ Вӗсен поэзипе, чаплӑ ҫынпа, единственный участник войны валли укҫа пуҫтарса халӑхран укҫа пуҫтарса ытлаттӑрччӗ. Лартмалла панӑ район районне. Столетие чухне кунти столетие. Питӗ тӗрӗс каларӑр, Юрий Кириллович. Ырӑ кун пултӑр. Халь сӑмах пама тухрӑм ӗнтӗ. Ачасене паянхи кунран ҫакӑнта эскиза кӑтартатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Тӗрӗс чувством гордости, чувством умиления, чувством восхищения прекрасным нашим земляком. Мы для родственников тоже с этого дня обещаем более серьезно подойти к воспитанию на примере Михаила Шумилова. Здесь, конечно, сегодня, когда сюда мы их приведем, они тоже проникнутся чувством старины, любви к природе, к нашей родине. Ӗҫне куртӑмӑр паян. Ҫав тери маттурсем муштавӑшсем. Ҫавӑнпа та ман ҫакӑн пек сӑмахсем каласа хӑварас килет. Хисеплӗ тусӑмсем, тӑванӑмӑрсем, Мӑштавӑш таврашӗнче пурӑнакан маттур ҫынсем. Паянхи кун кӳршӗ ялсенчен тата аякран килнӗ хӑнасем пӗрле пуҫтарӑнни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тавраран тухнӑ паллӑ ҫынсене чыслани, авалхи несӗлсен йӑли-йӗркипе ҫамрӑксене паллаштарни. Ҫӑка ҫеҫке ҫурсассӑн таврана симпыл шӑршийӗ сарӑлать. Тӑван патне килсессӗн хӑнана тӑван чӗрийӗ савӑнать. Ай ҫырми тав туса, ай ташлар-и юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар-и савӑнса. Ай ҫырми тав туса, ай ташлар-и юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар-и савӑнса. Ай ҫырми тав туса, ай ташлар-и юрласа, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар-и савӑнса. ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн Уйӑп Мишши кӗҫӗн хӗрӗн йӑмӑкӗн хӗрӗ ҫӳрет пирӗн панче. Ҫавӑнпа та вӑл пире пан ҫакӑнта хӑйпе пӗрле илсе килсе кӑтартас терӗ. Пӗрре эпир ҫакӑнта музей уҫнӑ чухне килсе курнӑччӗ. Ҫав тери килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та теп килтӗм хӑнана. Ку юрӑна ҫыраканӗ ҫавӑн пекех талантлӑ тесе калас килет сӑввисем. Кӗввине вара Владимир Парфенов кӗвӗленӗ. Авторӗ хӑй пирӗнпе пӗрле юрлать. Хисеплесӗм тӑвана, хисеплесе килтӗм хӑнана. Ҫумӑн ларса ӑшшӑн калаҫма, юр юрласа пӗрле савӑнма. Ҫумӑн ларса ӑшшӑн калаҫма, юр юрласа пӗрле савӑнма. Эх, тус-тӑван, мӗн аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Эх, тус-тӑван, мӗн аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Сар евӗр тӑвансен кулли, чаплӑ ҫимӗҫ кӗреке тулли. Тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Тулчӗ ӑшшӑн калаҫса, ҫу куркине ҫӑмтар туса, хисеплесе ячӗҫ ӑсатса, савӑнтӑмӑр тӑвана курса, хисеплесе. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чух паян савӑнар чунтан. Ну, паллах, тата тепӗр юрламасассӑн. Мана сума суса пырса курӑр хӑнана, Пирӗн хисеп туса хӑвӑр тӑвана. Мана сума суса пырса курӑр хӑнана. Ҫакӑ яла илем кӳрсе пирӗн тӑван пурӑнать. Кермен евӗр килнӗ ҫурчӗ аякранах курӑнать. Пирӗн хисеп туса хӑвӑр тӑвана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Пирӗн хисеп туса хӑвӑр тӑвана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Алӑсене ма ҫупмастӑр вара эсир? Ҫавӑрса карӑ пулмалла. Ай, пулхӑри тӑвӑкланӑ ялтӑрта, ӗҫсен ӳсӗр пулма пӑри сирӗн патӑрта. Вот молодцы. Хӑнана чӗнетпӗр, тархасшӑн пырса курӑр пирӗн патне хӑнана. Тавтапуҫ. Хусамӑра тавтапуҫ чӗннӗшӗн, тепӗр хут тавтапуҫ. Пырӑпӑр чӗннӗ ҫӗре. Кунталла ташлама нумай. Асӑрхавсен. О! Пурте пӗрле! Эс юратса кӑвакарчӑнӑм, Эп юратса калаттӑм сана ман ҫалтӑрӑм. Эс юратса туйӑм Домашний. Хлеб. Я тоже мамочка, я тоже бабушка. Эпӗ Мӑштавӑш ял ҫынни Ананьев Виталий Александрович пулатӑп. Ку ялта эпӗ 55-мӗш ҫулсенче килсе пурӑнма пуҫланӑ. Мӑштавӑш ялӗнче вулав ҫурчӗ, музей ҫурчӗ лартас шухӑш пурччӗ малтан. Вара халӑхпа пухӑнса йӗркелерӗмӗр ку ӗҫе. Ҫуртне куҫарса лартрӑмӑр. Музей уҫрӑмӑр. Халӗ паян палӑк уҫатпӑр. Палӑк уҫнӑ ҫӗре халӑх хатӗрленӗ ҫӗре, ӗҫленӗ ҫӗре халӑх йышлӑн хутшӑнчӗ-и? Памятникне хатӗрленӗ ҫӗре халӑх хутшӑннӑ укҫа-тенкӗ енчен те вӑйпа та тикӗслерӗмӗр ҫурт умне чул сарса илемлетрӗмӗр. Тавах ҫынсене пулӑшнӑшӑн. Паянхи мероприятие аякран килнӗ хӑнасенчен камсем-камсем пулчӗҫ? Аякран килнӗ хӑнасенчен акӑ Цивильский районти ансамбль Шӑнкас ялӗнчен Шуракӑш ансамбль килчӗ. Тата хӑнасем, тӑванӗсем килчӗҫ. Тӑванӗсем Шупашкар хулинчен, Мускавран, ялтан. Дядя Витя, эсӗр Уйӑп Мишшине пурӑннӑ чухне курса-и, палласа-и, калаҫса-и? Мӗн каласшӑн? Уйӑп Мишшине курман-и? Курман. Курман. Уйӑп Мишшине курман. Музейра хатӗрсем, вот ӗҫ хатӗрӗсем тата ытти япаласем ӗнтӗ. Ҫав пуҫтарас ӗҫ ҫав пуҫтарнӑ ҫӗре вот мӗнле пуҫтарӑнса пычӗ паянхи куна? Музейра пур япала. Ял халӑхӗ пулӑшнипе эпир экспонатсене кивӗ япаласене пуҫтартӑмӑр. Татах пур пулӗ-ха. Тен, ҫынсем пӗлмеҫҫӗ, чӗнсе каласшӑн, хутшӑнччӑр. Михайлов Нин Михайлович. Ӑнланмалла. Эсир Уйӑп Мишшипе калаҫнӑ, ал тытса курнӑ тесе каларӑр. Ҫавӑн пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр-ха пире. Мӗнлерехчӗ вӑл? Уйӑп Мишши хай унта вӗсене пӑхсассӑн, кунсене пӑтаксан ӗнтӗ. Эпир пӗчӗк ачасем, пӗр водный ҫултисем пулнӑ пулмалла, или токкӑр водный. Вӑл кунта килнӗ мӗнсем патне, акӑшӗ патне. Акӑшӗ ун Муштавшан. Вот. И хӑйсем пурӑннӑ вӗсем урамра та урамра, кунӗпе, ну, ҫемьепе. Мӗн ҫинче? Уҫӑ кӑмӑллӑ ҫинче хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл вӑл кашни минутче килет. Кунта пӗр кунта тапӑ пулать. Ҫав тапӑна вӑл килсе курать. Кунта калаҫать ҫамрӑксемпе. Вот пӗрлехи мӗнсенче уйӑпмӗш илнӗ теҫ, уйӑпмӗш. Ну, эпӗ пӗртак ӗнтӗ ҫав пӗр вунӑ, вуник ҫулхи ача пулнӑ-ши, мӗн пулни. Кунталла килет теҫҫӗ. Пирӗн чухне урам хушшинче сумерка тӑваҫҫӗ. Ҫармӑксем тухаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ. Вара ҫавӑн мӗнне. Халӑх патне пычӗ те ал парас тухать йӗркепе. Ну, а эсӗ тет, айкка айккарах пурӑнӑр-ха тет. Кунта тет, чармак ачасем пур тет, вӗсемпе тет, паллашам-ха тет. Ну, а эпир пире лартрӑмӑр йӗркепе, вӗсенче ҫакна ампар пур, арман мӗн ҫинчен тет, стакки ҫине. И ыйтать, мӗн ятлӑ тет, кам ачи, мӗн ыйтать. Йӗркепе ҫан пек пырать. Ну, ҫитрӗ вӑл ман пата ҫан пек ҫитрӗ те, кам ачи? Вот тет, ҫан пек Михала ачи. А Михала тет, мен Михалини тет, ҫавӑн. Ой, тет, ку тет, ман таннӑш ывӑлӗ тет. Вот ҫан пек калаҫса вӑл иртсе кайрӗ. Унта малалла. Ну, кайран унта пуҫтарӑнчӗҫ мӗнсем, те ҫамрӑксем, мӗнсем, ҫирӗҫ унта Ун тантӑшӗсем кунта пулсан ачасем пӗрле кунта кунта ҫуралнӑскер. Тымырса вот чӗнпе курнӑ. Ӗнтӗ ку чикӗре чухне. И кайран тепре мана Шупашкарта курса. Шупашкарта чӗнпе тоже ҫынсемпе пӗрле. Основной ҫав пек. Юрать. Тавтапуҫ. Тепӗр хутчен тархасшӑн хӑвӑр ятӑра тата хушамата калӑр-ха тархасшӑн. Ман фамилия Михайлов, Мин. Мрия? Мин, Мин. Мин Михайлович. А, Мин. Михайлов Мин Михайлович. Ага, юрать. Ку ялта пурӑнакан ҫапла ведь? Ку ялта пурӑнакан. Мӑштавӑш ялӗнче пурӑнакан. Вӑл хыпарсенче.